Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai syedara-syedara lôn mandum, nyoe ka tameurumpok lom nyang keudua. Cuma lôn keuneuk sampoe bak droeneuh hana rayeuk dan hana panyang, biuk mantong dan tuka-tuka peundapat masalah corona. Nyoe untuk tatamong dalam buleuen Ramadhan, dalam buleuen suci, dalam buleuen suci Ramadhan. Nyan buleuen nyang keudroe. Nyan corona nyan meunyoe hana teuga neuseumiké, bagaih aju iwoe deuh nanggroe droe. Teuma meunyoe gadôh neuseumiké corona, hai woe corona, corona na ureueng seumiké. Nya, nyang keujeuet jinoe seumiké, peugleh droe, peugöt droe untuk tamong dalam buleuen Ramadhan. Buleuen nyang suci leubeh daripada buleuen nyang laén. Nya, ék nan mantong na peugah haba. Nyoe uroe nyoe hana panyang na peugah haba. Jadi, meunyoe hana kupeugah haba nyoe, kadang lalée bak neupike corona, deuh ka tuwoe neupike corona. Gadôh neupike keu nyan, tuwoe neupike keu buleuen puasa. Ék noe mantong, leubeh ngon kureueng, lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.